Namo Buddhaya, siji binni patturu turu. Mui tomaidu sigon ekko video lonei tomaidu ajir olung. Hoito tumi dekko obo, ei 18 tarigot je Burma durgotona ghotte, 7.7 je bujul jenei Burma idu hodokkani hiyong pagoda Buddho mondir bangi pocche. Hille mui Burma BBC news-o dekkonge, bana Bhante Sromono 100 jono ugure mocchon. Sei loge aro dayok dayika, Buddhist, non-Buddhist-o hodokko mocchon, hono ejo sukpa noi. Siyot report hoi donde olode 1000 ugure mocchon. Sigunore sombol dibatte Russia-tun, China-tun, Singapore-tun, ama India-tun mane team lungondoi. Te muiyo tomaidu ei sigon ekko video loi tomaidu ajir olung, jene ekkena sombol oi para gurinei. Je tumi jittun dekko sa ei video bo parle ekkena share goccho. Te iyan amar ekka kalidon obo. Te ami nije ade jene je ami je di nw paribong, ami lakh tenga ami di nw paribong. Ami ikkunu bottoman jugo social media platform ekkan Facebook ba WhatsApp, ekkene ami bekkun hobor pei. Te tumi WhatsApp group-e group-e, Facebook-ot, page-ot ekkena pale tumi share goccho. Tumi tenga dan di nw paleyo, sombol di nw paleyo, tomar share-o maddhome gurinei je tumi dan di para oba, kalidan obo. O bandoi, mui iyan dene dire dolo, ekkore pani, sugot pani jore. Te hodokkani mondir pagoda bangi pocchondoi. Ek dagi ekko sigon video tumi dekko obo. E mabo bugo ugure udi age, o mo pubo baji age ebo. Ekkena mo pubore nigilo sedokke hotte. Mui Burmese bajo bujo, senotte mui se video dekko. Senotte amaro ekkena sombol oi para. Amar iyan ode kalidan obo. Jene ama ei tengaun penei, ei hi hobo, ei ek pada dar oleyo hini paribak, ek poja oleyo tara ei hinine ei uri paribak, se loge ek bela oleyo bhat hei paribak. Je jittun patto sa, je jeddok pare, mane ekkena sombol dibatte, sahajjo sombol dibatte, tomaidu ei hujurigan gorongor, request gorong, amar Changma jat bei ma bono sidu agong. Mui gella bojor 2024 salot ei December-ot mane bireyo ecchong mui nije. Te ei Burma idu je tomang ghotona ghotte, ei ekkore ekkan mane second city, jemon amar Mumbai, jemon Kolkata dokke, se city-an puro ekkore puro dhongso oi jeyegoi, ejo ek dagi mora suk no pan. Ei sedokke agon. Te pale mage je jittur pare ekkena sombol dibalode tomaidu aji dilo, bekkune gom theyo, suge theyo. Te pale mage ei video ekkena share goccho, tomaidu ei hujurigan thelo.